hobor bap-bei ma-bon lok, Biju do gon oi ejer. Ado angul guni sele aro hoi ekko guri din bagi age amar Biju ejar loi. Te ecche aro ekko elung mui toma idu amar Changmar community tun ekko nuo ekko upcoming music video update loinei. Te ibe olode ekko amar Changmar Biju special ganot ejar. Te ecche mui ei video bo pura details e mui toma idu explain gurim. Ei full music video bo tumi homole sei peba and hon YouTube channel ot tumi ei full music video bo sei peba. Bego polle ami sei ei full music video bo tara hudu shoot gocchon. Ei full music video bo shoot oyede olode New Delhi idu. Full music video bo onek dol ode jar, karon onek alada alada location ami ibot full music video bo moddhe sei pebong. Te jai hok, bej deri no gurinei ami bego polle sei amar ei full music video bor ganno nangan hi. Gannor nangan olode Banguri. Te ganno nanganno tumi, Banguri ganno nanganno tumi buji gelagoi. Ibe ekko romantic gan obo gurinei. Hub dol obo bilinei mui aja gorong. Hitte dol obo? Karon olode ei ganno ekdom amar popular singer amar dangu Hiramoy Chakma ar amar dangubi Pinky Chakma geyon. Te tumi do bekkune hobor po amar dangu Hiramoy Chakma loi amar dangubi Pinky Chakma jokkene tara ek loge ganon gan hub hit jan. Te ibe jehetu ekko romantic song, onek hit jabo bilinei mui mone gorong. Te tumi hamakkai more ecche comment guri janeba amar dangu Hiramoy Chakma loi amar dangubi Pinky Chakmar ganun tomar henjan lage. Te ecche tumi jiguni jiguni mo video bo sor, tumi judi amar dangu Hiramoy Chakmar judi followers oi thagode oi, hamakkai mo ecche video bore tumi like guriba, ar dangubi Pinky Chakmar judi tumi followers ode oi, hamakkai video bo like gurinei ekkena channel o subscribe guri diba. Te sang sale subscribe bej ejon na like bej ejon. Te jai hok, ami ekkunu sei sale amar ei full music video bot actor and actress honna. Te ei full music video bor actor bore tumi hoytoba sini paro, jehetu te ekko popular ekko te blogger plus te actor. Ar side by side ami tare dancer o hoi paribong, jehetu te hub dole dance gore te. Ar ei full music video bot actress ijebe degibong olode amar dangubi Jia Chakmare. Te amar dangubi Jia Chakmare do tumi hamakkai sino parapang, jehetu te ei agendiyo onek music video te actress ijebe te ham gocche. And amar dangu Sourav Chakmareyo tumi hamakkai sino parapang as a blogger ijebe ba dancer ijebe ba te ekko actor ijebe. Te tumi babi paronni bap-bei ma-bon lok, jehetu ibot amar actor bo dangu Sourav Chakma and actress su amar dangubi Jia Chakma dojone tara dance paron. Ar plus se loge amar singer un jigun amar dangu Hiramoy Chakma loi amar dangubi Pinky Chakma tara hub dol gan gan. Te dobo juri jehetu milli hamakkai ei full music video bo hub dol obo bilinei mui aja gorong. Te tumi skip no goccho, hamakkai tara full music video bo tumi bacche thago. Te tarar ei full music video bo tumi sebe pagode olode bortomane kuno April mas soler. Ei April masso 7 tarigot tara full music video bo upload guribak. More siddur song update diye ama dangubi Jia Chakma. Hoytoba ekkena late oi pare, senno tumi ekkena ta khoma guriba, ekkena late oi pare karon ekkena technical issue oi pare. But tumi iddur duri rago je date-to 7 tarik tumi ei full music video bo sebe pabilinei. Te full music video bo tara upload guribakke olode Jia Music YouTube channel-ot. Te YouTube channel-o link-an mui description-ot di dongor, jo and subscribe goro gojo jate full music video bo tumi sei po para tara YouTube channel-ot. Te jai hok, bap-bei ma-bon lok, tomar ecche mor ei update-tan henjan lagilo, hamakkai more ekkena comment guri janiyo, ar ei video bo tomar gom lagile hamakkai tomar friend circle-o moddhe ekkena share guri do. Te jai hok, bap-bei ma-bon lok, tomar loi dega obo aro konno upcoming music video update loinei. Ecche te iddur oi, te bekkunore aro bar mo toppettun juju and patturu turu gojenei mor ecche video bo ibot dujei dilung.